Taïd, Deven, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité de 15 minutes. Kouma zot inn aprann sa nouvel ki Moris pe pas dan kouvrefe e konfinnman? Kouvrefe e konfinnman la, pou et fran avek ou, kot inn interes nou, letan nou trouv enn medsin an Sinn inn desede, ki ti voice out sa ki pe dir, pe koz zis laverite. Malerezman, le pourkwa nou trouve kouma Lasinn a trete le medsin, la nou koumans take care, parski nou dir sa, li kapav atenn nou. Efektivman, efektivman, e malerezman, alafwa, inn atenn nou. Bon, depi ki, kouma dir, sa inn vini, pou et fran avek ou, tou seki, kouma dir, ki pe zer sa pandemi la, zot pe bien fer, mwin bien fer e mal fer osi. Ekout, nou pa la pou vinn ziz personn, nou la pou aport nou kontribision, kouma nou kapav amelior sa, pou dir a bann ki pe roule la, enn fason ki nou, nou pe met an plas la, mwa avek Misie Lengen la, nou pe met an plas. Mo les Misie Lengen elabor enn tipe plis lor la. Bonzour a tou bann sitwayin, sitwayenn morisien. Mwa, antan ki mo ansam avek Taïd, depi an 2017, nou pe rod form bann kiksoz pou ed bann pov. E la nou finn trouve, kan sa viris la finn vini, nou finn trouv nou vinn dan enn pozision kot nou pa kapav sortir de se noumem. Nou vinn prizonie de noumem. E de lot kote, si ou pe gagn enn permi isi, si ou pres dan enn landrwa, ou bizin vir dan landrwa. Ou pa gagn drwa rantre ou landrwa. Kouma se fe-t-il ki sa lil Moris la, dan 1 er edmi, ou fer lakourt lenor ziska lesid? Si demin ou ena kiksoz pou al dan Port Louis, ou napa pou. Pena lozik, an fet. Pena lozik. Donk, si mo konpran bien, le WAP, le fameux Work Access Permit ki pe zenn zot la? Non, non, li pa zenn nou la. Eskiz nou. Non, non, non. Sa nou bizin et kler lor la. Non, li pa zenn nou. Ek sitwayin de set lil la, mo krwar nou ena nou drwa donn nou lopinion personel. Se enn opinion personel. Kan mo ti introdwir mwa, mo dir ou koumsa, se ka sa vala 40 an ki mo dir mo dan lantreprenarya. À l'heure que je vous parle là, be, mon travay a koumanse apartir vandredi. Me pou mwa personelman, la mo pe koz antan ki enn ti antreprenerya. Dan Moris, nou ena de gro e de gro. Si mo dan lerer, mo pe demann sa bann gran la de me gide. Me mo pe trouve ki nou pe rant dan enn mizer nwar. De lot kote, nou pe trouv seki gouvernman pe fer, si li pe fer bien. Li pe get lekonomi. Me pou nou, pou et fran avek ou, Misie Jean-Claude, lekonomi, se lenerzi ki fer labalans de lekonomi. Mo anvi enn ekonomis vinn dir mwa, li pa sa. Parski ou kone, mo pa konn tou la. Ni granper nou pa konn tou. On a appris ça quelque part. Où on a appris? La. Me se sa, dan mo bann premie, se sa fer katriem video nou pe fer. Me kouma ou konn tre bien, enn tipe, dimoun pa pe tro, mo pa kone kouma pou apel li, mo prefer gard mo mo, me mo pe dir ou, nou pe propaz enn kiksoz ki nou aprann. Kot nou aprann? Nou aprann li dan tou le liv sakre ki ena. Samem dan mo premie video, mo dir, se misie, se zot ki konn not relizion, mersi, on doit dir mersi Die, me vinn propaz nou, vinn dir nou, mwa avek Misie Deven, aler ki nou pe koze, le partaz pa tir nou dan sa problem la, hein, an parti, le partaz tir nou, hein, pa tou pou le problem. E se le partaz la, li vas sa. Misie Deven avek mwa, nou kapav fer li, nou. Me selman, nou bizin tou enn sakenn ki krwar dan nou. Mo kapav dir ou, aler ki mo pe koz ar ou la, mo fek koz avek enn CEO enn gran konpagni. Mo pa pou sit le non tan ki pa dir mwa wi. Le boug inn apresie. Mo ena enn kontab ki, enn exper kontab ki li osi dan so koki, inn aksepte, li pe atann enn ti lamas vini pou li voy sa. Ale, granper. Kouma Taïd finn fek dir, mwa mo pe vini. Premierman, nou remersie tou sa bann dimoun ki pe travay dan lasante e bann dimoun ki pe get nou sekirite. Remersie zot, koumadir zot pe expoz zot direkteman avek le viris ki nou dir. pa tou dir nou bien vizib. Me zordi nou finn trouv nou avek enn viris ki vizib. Sa viris vizib la, se ki, pou mwa, se nou bann reprezantan ki nou, bann ti sitwayin, sitwayenn morisien, nou finn anvoy zot pou reprezant nou dan le parlman. Zordi, seki zot pe fer, zot fer enn lalwa ki mo apel li, letan mo get li dan so fason fer, se enn koudeta degize lor COVID-19 Bill. Be, mwa, mo sipliye tou sa sitwayin morisien e morisienn ki nou bizin trouv enn solision pou, parski nou ena boukou dimoun ki bizin al travay pou li kapav soutenir so fami. Kouma le gouvernman, nou pou dir li, se nou bann reprezantan, finn pas enn lalwa a 10 200, enn minimum de baz, zordi li pe vinn avek ou, li pe donn ou 5100. Si enn dimoun li ena pou pey so lalimier, so lokasion, so delo, so telefonn, mwa, kot li pou gagn larzan pou li kapav nouri so fami? Kan ou pe dir 5100 la, se self-employed scheme la, sa? Wi, wi, 5100. Me mo frer, Mister Gérard, sorry, mo koup ou, 5100, soyons logiques. Dir mwa kikenn ki kapav viv, enn fami viv avek 5100 roupi. Anyway, nou pa pou al lor la, parski mo ena zis 15 minit, mo pou dir ou enn ti zafer. Pou vous dir, aler ki nou pe dir ou, nou trouv enn sistem. Nou, nou pe rant dan sistem la, nou. Nou pe rant dan sistem la, nou trouve, aler ki mo pe koz ar ou, etan done pou ti lexperyans ki mo ena, pou ti lantrepriz ki mo pe fer, mo ena enn dizenn de personn ki travay avek mwa aktielman. E mwa, mo pe dir ou, mo garanti zot ziska lafin lane. Mo antrepriz, IT Castilian Company, pe garanti zot ziska lafin lane, mo donn zot zot viv. Dieu merci. E apre lane osi, mo pe trouve. Dieu merci. Mo pou redir li 10 fwa. Mo pou dir ou enn zafer fran. Mo pe dir tou sa bann ki dan sekter ekonomik la, vinn zwenn zot e dan ler ki mo pe koze la. Frer, dir enn kout sa bann kisannla nou anvi zwenn la. E ena tou sa bann pilie ekonomik ki dan lemond. Nou swet zot labienveni pou kapav trouv enn solision kouma nou pou kapav sorti dan sa problem ki pe vini, parski se enn mizer nwar ki pe vini pli devan. Pena dout. Bon, se atraver nou vizion, atraver lameditasion, e atraver ki nou pe get fason pe vini dan nou ti lil ki, petet bomatin nou pa kapav al Rosil, nou pa al Rosil, nou pa kapav al Quatre Bornes, me dimann sa bann dimoun ki nou anvi, zot vinn poz nou kestion, sa nou ena kestion a poze. Frer ki dan, ena misie Spitalier, misie Lazes. Misie Spitalier, misie Lazes, misie E ena misie Karimji. Nou ena misie Karimji, Gadiadan, enn mo konfrer, Ashok, si to pe tann mwa, Ashok Ramdani. Ou kone ki se gran la, Dieu, me enn, get nou frer inn ale. Malerezman, lot frer, mo krwar, pa kone si ti bon, inn bien, Karl Atek. Tou sa kontribie pou Lil Moris. Zot fer boukou pou Lil Moris. La, nou bizin, okontrer, rezwenn, nou rezwenn pou nou fer ankor mie pou nou lil, parski nou dan enn pandemi. Frer, personn pa'nn prepare. Twa, nou pe redir, nou pa politisien. Nou pe dir twa, Pravin, to Premie Minis, bien bon. La, nou mem ki bizin lead nou la. Me selman, a sa bann fason de partaz ki nou pe dir la, mo pe invit bann ekonomis. Mo pe dir se misie, nou ena bel respe pou tou nou bann om politik. Bann om politik, rann enn ti servis. Res kot zot ete, fer travay ki zot ena. Les nou, nou gete, nou dir zot avek sa bann gran la, zot pena dout. Mo pe sit sa 10 meyer konpagni ki nou ena dan nou ti lil la. Enn ti konpagni Taiz Khan pe dir zot la, vini nou koze, frer. Swa mo partaz twa mo konesans, swa to partaz mwa mo konesans. To konesans. Nou la pou partaze. Mersi, e pou vous dir, la, aler ki mo pe koze, mo'nn fer enn biro. Donn mwa papie la, wi. Ou kone, nou pa, nou bizin lir inpe. Atann, atann, atann. Inpe pliye. Li pa mwa, li pa ou. Wi, atann, atann. Mo krwar mo pa fer erer. Mo'nn fer, se bon, se bon. Dan mo konplex a Buckingham, mo'nn fer enn bout lokal ladan, vinn mo biro. Kot nou pe dir dimoun vini, nou pou explik zot kouma nou pe trouv nou, a nou fason, mwa avek granper, le partaz. Apre, bann dimoun ki ena konesans, vinn pofinn li, frer. Nou dir nou pa kapav fer gran zafer, me nou koumans fer li, at least nou 10 dimoun la, e nou pe dir ou, silvouple, misie, pa koup mwa. E la nou pe dir ou, sa plas la, nou dir, dan lafin nou konversasion, nou pou donn enn email adres, nou pou donn bann konsey. Ena enn dimoun ki pou donn konsey, se bien, nou res 5 minit, wi. Enn dimoun pou donn bann konsey, e nou pe fer enn lot konpagni ki nou pe fer ramas bann lartik ize ki nou nepli servi, nou pou retabli. Kot mank enn ti bouton, nou mete, nou pou gete, bon, nou pa pou al donn enn sez desire, la nou regete. Si se bon, nou pou vann li pou enn pri derizwar pou sa bann mwin soz la, pou dan sa kas ki nou pe gagne la, nou donn sa bann lot pov ki, kouma dir, bizin manze la. Me kouma nou kapav fer, Dieu le sait. Wi, enn kestion pou poz mwa? Ou pa ti a voudre kre enn ONG? Non, kre enn ONG, mersi. Se bien enn bon kestion. Me nou ena ONG, misie. Li malere, mo pe redir, mo pa la pou vinn ziz personn, nou pa la pou dir lot bon, lot pa bon, nou pa kone. Mwa, mo pe dir tou le sistem ki sont a laryer de nou. Mwa, mo pe dir, gete, vinn dir mwa, nou pa bizin rant dan enn sistem pou nou kapav sov nou lekonomi, nou sov nou antrepriz, nou sov nou lil Moris, avan tou. Kan mo ekout inpe le Premie Minis, le minis de Finans, nou trouve ena 60 milion ki rant dan lakes, ena 180 milion ki avek la BAD, tousa. La, mo pou dir kiksoz. Me la, sa bon ki, kouma dir, mwa, mo ena enn frer, mo ekout li, ti vann gadam, sorry si mo mal dir to nom, mon frer, li enn ekonomis ki koze dan radio. Me li, li kapav vinn dir nou la. Le 60 milion, se bien, nou pou inzekte li. Me ki li fer? Frer, kot nou pe gagne? Mwa, ou kone, mo dan mo biznes, si mo gagn 100 000 roupi, mo bizin dir MRA kot mo gagn sa. E kouma mo gagn li? Me twa, kot to pe gagn li la? Get sa, mo respe, si nou pou rant dan sa deba la, mo pou vinn kont Leta. Mo pa kont Leta, mwa. Mo kont lesistem. Me mo pa kont lesistem. Nou dir nou bizin pofinn lesistem. Lesistem, li deza an plas. Bann inn bien mete, get 56 lalwa la. Nou pa kont lalwa, se bien de met lalwa. Me non, nou bizin rezonab, frer. Ou pou dakor, mwa. E ou la? Non, sa kantite la. Taler, ti mama, ou kone ki pou arive, misie? Pou kouma dir, ou al pey lamann. Oubien gete si Sim, oubien Rogers Capital kapav donn enn lamone pou pey lamann. Se a se pwin la? A se pwin la. Misie, mo pou dir ou enn zafer fran, eskiz mwa. Mo pe dir non, Thaïs Khan pe trouv a se pwin la. Me selman, Thaïs Khan avek Deven, vinn dir nou, li pa a se pwin la. Vini se misie. E selman nou koz divan kamera. E divan sa misie, ki misie, Jean-Claude. Jean-Claude. Nou koz de misie Jean-Claude. Nou koze. Eski si ou ena ninport, ou kone zordi zour, lapres ekri par la. Se bien. Me selman, mo respekte zot tou. Nou bizin, kouma dir, sanz enn tigit nou mantalite. I res nou 2 minit e ou panse kapav ena enn vaksin? Ayo, maler. Vaksin. Maler. Maler, pa koz vaksin la, apre nou koz sa. Non, non, mo bizin poz lakestion, parski... Non, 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 maler, mo dir ou maler, maler, apre nou koz maler la. Koz lot kestion. Atann, lot kestion, lot kestion. Ki fer, ou pena repons? Ou pena repons? Be, donn mwa repons la. Donn mwa ankor 15 minit, mo donn ou repons la. Ou donn mwa ankor 15 minit, mo donn ou repons la, misie. Non, non, ou ena zis 1 minit pou donn mwa repons. Nou koz enn lot kestion, pli pertinan. Dir mwa kouma nou pou fer nou pep la, kouma dir, akalme zot, nou ena violans deor, frer. Nou ena vol. Ena enn madam dan kinkayri, ena enn problem. E vinn koz laverite. Vinn dir nou ena enn ti, nou ena enn gro problem, nou kapav bizin takoul sa. Nou bizin kit sa. Rant dan sa bann rezidans la, nou kalm lezie. Tansion, bann la pa pou kapav retourn dan biro la. Pa pou kapav retourn dan biro. Bizin fer zot konpran sa. Sa 100 000 dimoun ki pe perdi lanplwa la. Mo anvi terminn sa interview la avek Deven. Kouma ou fer? Ou ena zour ou bizin sorti, ena ler ou bizin rant dan bis. Mo anvi zis ou ki reponn. Kouma ou pe viv sa? La ou vinn par enn transpor. Se enn kalver. Mem ou pe sorti, ou pou vinn dan bis, ou bizin atann omwin 1 er tan edmi, 2 er tan pou vinn dan bis. La, aktielman, zot inn met de bis apartir, zot inn fer enn parti de konfinnman ki zot inn fer, ou pe trouv bis la pe ale pli vit. Me parfwa, ou plito res se ou, asize, medite, demann avek sa per invizib la, ki nou bizin fer pou nou kapav amelior lasitiasion sa bann fitir zenerasion ki pou pran larelev dan nou dimoun. refer sa ti lil la vinn enn lil paradiziak. Ah, se atraver nou kontribision, l'un à l'autre, main dans la main. Ki pou fer sa. Ouais. David, granper, mersi boukou.